La lluvia golpeaba el cristal de la ventana, desdibujando las luces de una ciudad que parecía no dormir nunca, pero que para él se había vuelto un laberinto de silencios y soledades. Cada día era una copia del anterior, un lienzo gris pintado con la misma rutina monótona que le consumía la energía antes de empezar. El café de la mañana tenía el sabor de la resignación, y el camino al trabajo era un desfile de rostros anónimos que no le veían, tan invisibles como él se sentía. No estaba solo en su soledad, había algo más, una presencia fría que se adhería a su nuca como el aliento del invierno. Se manifestaba en el rabillo del ojo como una sombra que se movía con demasiada rapidez para ser real. A veces, era un susurro en el silencio de su apartamento, una palabra sin forma que se perdía en el zumbido de la nevera. Había dejado de encender la televisión por las noches porque en el reflejo de la pantalla oscura creía ver una silueta de pie detrás de él. El miedo era un compañero constante, un parásito que se alimentaba de su duda y su agotamiento. Le robaba el sueño, convirtiendo la noche en un campo de batalla donde luchaba contra pesadillas sin nombre y despertares sobresaltados, con el corazón martillando contra sus costillas. Intentaba ignorarlo, convencerse de que era solo el estrés, el cansancio acumulado, pero la sensación de ser observado nunca le abandonaba. Era una casa lenta, paciente, que le estaba despojando de todo lo que una vez fue. Aquella noche, el aire en la habitación se volvió más denso, más pesado. La lluvia cesó de repente, dejando un silencio necio, como si el mundo entero contuviera la respiración. Se levantó y caminó hacia el baño, buscando el refugio de la luz artificial. Al mirarse en el espejo, su propio reflejo le devolvió una mirada vacía, la de un extraño. Pero entonces, algo cambió. Por una fracción de segundo, los labios de su reflejo se curvaron en una sonrisa que no era suya, una mueca cruel y antigua que le heló la sangre en las venas. El pánico le hizo retroceder a trompicones, con la respiración rota en el pecho. Tropezó con algo y cayó hacia atrás, golpeando una vieja estantería cargada de recuerdos que había decidido olvidar. Una caja de cartón se precipitó desde lo alto, esparciendo su contenido por el suelo de madera. Eran los fantasmas de otra vida. Una medalla de natación que ya no recordaba haber ganado. El dibujo de un astronauta, con su cara pegada en el casco. Una fotografía descolorida de un niño que le sonreía desde la cima de un árbol, con los ojos llenos de un sol que él ya no reconocía como propio. Sus manos temblorosas recogieron la fotografía. La frialdad en la habitación pareció concentrarse, una presión física que intentaba aplastar ese pequeño brote de calor que nacía en su interior. El susurro volvió, ya no en el borde de su oído, sino dentro de su propia cabeza, claro y cruel. Te abandonaste, dejaste que ese niño se perdiera en la sombra. No queda nada de él. Pero esta vez algo fue diferente. El veneno de aquellas palabras no encontró el miedo de siempre, sino una brasa de rabia que llevaba demasiado tiempo dormida. No era una criatura lo que le acosaba, era un eco, el eco de sus propias puertas cerradas, de sus sueños rendidos, de cada vez que eligió el silencio en lugar de su propia voz. La sombra no ya había encontrado, él la había creado con los ladrillos de su resignación. No era una casa, era una invitación que él mismo había extendido día tras día. Se puso en pie lentamente, con la fotografía aún apretada en su puño. El papel arrugado era un ancla, la prueba de que una vez fue luz. Miró hacia el pasillo oscuro, hacia el epicentro de esa helada presencia que había gobernado su vida. Por primera vez, no bajó la mirada. Sus labios, secos por el miedo, se separaron para pronunciar dos palabras que rompieron el silencio como un trueno. Ya basta. El eco de su propia voz vibraba aún en el pasillo, una onda de choque que la oscuridad no esperaba. La presencia helada no se desvaneció, sino que se contrajo, retrocediendo hacia las esquinas más sombrías de la casa, como una bestia herida que mide a su oponente. Por primera vez, no era él quien sentía miedo, sino ella. El aire seguía siendo frío, pero ya no le quemaba los pulmones, era simplemente aire. Abrió la ventana del salón de par en par, desafiando a la noche. El sonido de la ciudad, antes un murmullo lejano y ajeno, entró como una promesa de vida, y con él, el olor a asfalto mojado y a tierra limpia. Se quedó allí, respirando, con la fotografía del niño en la mano, sintiendo el papel gastado contra su piel como si fuera un mapa de vuelta a casa.
No durmió esa noche, pero no por el terror, sino por una vigilia decidida. Se sentó en el sofá y observó cómo las primeras luces del amanecer teñían el cielo de un gris esperanzador, y con cada nuevo matiz de color sentía que recuperaba un trozo de su propio lienzo. Al día siguiente, rompió la rutina con la precisión de un artesano que restaura una obra de arte. Dejó el café amargo de siempre y caminó hasta una pequeña panadería cuyo aroma a pan recién hecho siempre había ignorado. El calor del local acarició el rostro y pidió un café con leche y algo dulce, saboreando cada sorbo como si fuera el primero. En el trabajo, en lugar de hundir la cabeza en la pantalla, levantó la vista, saludó al guardia de seguridad, le sonrió a la chica de recepción. Pequeños actos, casi insignificantes, pero que eran como piedras lanzadas a un lago en calma, creando ondas que rompían la superficie inmóvil de su existencia. Los susurros seguían ahí, en el fondo de su mente, débiles y resentidos. Es inútil, volverás a caer. Pero ahora tenía una respuesta. No con palabras, sino con la imagen nítida del niño en el árbol, con la sensación del sol en la cara. Cada vez que la sombra intentaba arrastrarle de vuelta, él se aferraba a ese recuerdo, a esa luz primordial. La sombra se alimentaba de su vacío, así que empezó a llenar los huecos. Desempolvó la vieja medalla de natación. El metal frío en su mano le trajo el recuerdo del cloro y el eco de las voces en una piscina cubierta. Al fin de semana siguiente, en lugar de encerrarse, fue a la piscina municipal. El agua helada fue un bautismo, un shock que silenció por completo el ruido de su cabeza. Al principio, sus músculos protestaron, débiles y olvidados. La sombra estaba allí, en la profundidad oscura del final de la calle, susurrándole que se ahogaría, que no tenía la fuerza. Pero brazada cos brazada, el ritmo volvió. El esfuerzo físico se convirtió en una meditación, una oración en movimiento. Con cada largo, no solo empujaba el agua, sino también años de apatía y resignación. Salió de la piscina exhausto, con el cuerpo temblando, pero con los pulmones llenos de aire limpio y una calma que no recordaba haber sentido. Estaba reescribiendo su historia, no borrando el pasado, sino construyendo sobre sus ruinas. Cada pequeña victoria, cada acto de voluntad, era un ladrillo más en el muro que contenía a la oscuridad. La sombra ya no era un cazador, era una jaula, y él acababa de encontrar la llave. Sabía que la puerta aún estaba cerrada, que faltaba un último paso. Miró la fotografía del niño, luego su propio reflejo en el cristal de la ventana. Eran la misma persona, separada por un abismo de tiempo y miedo, y supo que para cerrar ese abismo, tenía que volver al lugar donde todo comenzó, a la sombra de aquel árbol. El viaje hasta el árbol fue un peregrinaje a través de los años. Cada calle que tomaba era un recuerdo, cada semáforo en rojo una pausa para respirar contra la ansiedad que amenazaba con volver. La voz en su cabeza, la sombra, era un torbellino de fracasos pasados y futuros catastróficos, un último y desesperado intento de hacerle dar la vuelta. Le mostró la cara de cada persona que le había decepcionado, le recordó el sabor amargo de cada oportunidad perdida, pero él ya no escuchaba. Su mirada estaba fija en el horizonte, y en su mano la fotografía arrugada era un talismán contra el veneno. Allí estaba, más grande, más viejo, con cicatrices en la corteza que eran como arrugas en un rostro sabio. El mundo pareció enmudecer a su alrededor. Se acercó lentamente, casi con reverencia, y apoyó una mano en la madera áspera. Era real. El sol de la tarde se filtraba entre las hojas creando un mosaico de luz y sombra en el suelo. Y en el corazón de esa sombra, la presencia se materializó. No era un monstruo de garras y colmillos, era él, una versión de sí mismo vaciada por el miedo, con los ojos hundidos y la piel pálida, temblando no de frío, sino de una rabia impotente. «Soy la verdad que te niegas a ver», susurró la figura, su voz un eco de la suya propia, pero quebrada por la desesperanza. «Soy tu fracaso, tu cobardía, tu soledad. No puedes vencerme porque yo soy tú». Le miró fijamente, no al espectro de su miedo, sino a través de él, buscando al niño que una vez trepó por esas ramas. Y lo encontró, no en la fotografía, sino en el recuerdo vivo que la figura de sombras intentaba ocultar. Vio sus propias manos pequeñas aferrándose a la corteza, sintió el vértigo y la emoción de la altura, escuchó su propia risa resonando en un verano lejano. «Tienes razón», dijo, y su voz no tembló. «Eres todo eso. Eres cada vez que me rendí.
cada sueño que abandoné, cada palabra que no dije. Eres mi dolor, pero ya no eres quien conduce. Dio un paso adelante y otro. No extendió un puño para golpear, sino una mano abierta. La figura retrocedió, cisando, su forma volviéndose inestable. Por un instante, el pánico le rozó, la vieja costumbre de huir, pero se mantuvo firme. No estaba allí para luchar, sino para reclamar lo que era suyo. «Gracias», dijo, en un susurro que solo ellos dos pudieron oír. «Gracias por mantenerme a salvo en la oscuridad, pero ya no te necesito. Ya no tengo miedo de la luz». Al tocar a la figura, esta no se desvaneció con un grito. Se disolvió como la tinta en el agua, fluyendo hacia él, no como un veneno, sino como un río que vuelve a su cauce. Sintió el frío de años de soledad, el peso de la resignación, pero esta vez no le aplastaron. Lo llenaron, se sintió completo por primera vez. La luz que nació en su pecho no fue un incendio, sino el calor constante de un hogar. Alzó la vista hacia las ramas del árbol y sonrió. Una sonrisa que esta vez era plenamente suya, la misma que la del niño de la fotografía. La ciudad ya no era un laberinto, sino un lienzo lleno de posibilidades. Los rostros anónimos en la calle tenían historias y él sentía curiosidad por ellas. El café de la mañana sabía a nuevos comienzos y el silencio de su apartamento era paz, no vacío. A veces, en el rabillo del ojo aún percibía un movimiento, un recuerdo de la sombra. Pero ya no era una amenaza, era una parte de él, la prueba de la distancia que había recorrido, la cicatriz que contaba la historia de su curación. Volvió a nadar, no para huir, sino por el placer de sentir el agua, de mover su cuerpo con fuerza y propósito. Volvió a dibujar, no astronautas, sino los paisajes que veía desde su ventana, encontrando belleza en lo cotidiano. Había dejado de sobrevivir para empezar a vivir. Todos llevamos una sombra. Nace de nuestros miedos, se alimenta de nuestros silencios y crece en los espacios que dejamos vacíos. Creemos que es un monstruo que nos caza en la noche, una fuerza externa que quiere destruirnos. Pero la verdad es mucho más sencilla y a la vez más profunda. Nuestra sombra somos nosotros. Es el eco de la luz que hemos decidido no usar. No está ahí para cazarnos, sino para ponernos a prueba, para recordarnos que dentro de nosotros arde una llama esperando a ser liberada. No se trata de una batalla que ganar, sino de una verdad que aceptar. La oscuridad solo tiene el poder que le damos. Y el primer paso para encender nuestra propia luz no es correr más rápido, sino detenerse, darse la vuelta y decir, con la calma de quien por fin ha vuelto a casa, te veo.